Йӗрке хуралҫисем Улатӑр хулин администрацийӗн пуҫлӑхне Михаил Марицкина тытса чарнӑ. Ун тӗлӗшпе должноҫри вырӑнпа усӑ курнӑшӑн уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем телефонпа пӗлтереҫҫӗ. Следстви тӑрӑх 2011 ҫулхи кӗркунне Михаил Марискин Улатӑр хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ май аукцион ирттермесӗр тата хака ҫирӗплетмесӗр хӑйӗн виҫӗ паллаканне 3000 тӑваткал метр йышӑнакан ҫӗр лаптӑкне арендӑна панӑ. Аренда хакӗ 14 тенкӗрен пуҫласа 30 тенкӗ таран пулнӑ. Ку пасар хакӗнчен темиҫе пин хут йӳнӗрех. Ҫапла майпа ҫӗр хуҫисен лаптӑкӗсене туянма та ирӗк пулнӑ. Ҫак мелпе иккӗшӗ усӑ курнӑ. Хула пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн 2013 ҫулта ҫӗр лаптӑкӗсене 100 хут йӳнӗрех хакпа туяннӑ вӗсем. Унсӑр пуҫне 2011-мӗш, 2012-мӗш ҫулсенче айӑплӑ тесе шутлакан ҫын коммерци организацине муниципалитет харпӑрлӑхӗнчи ҫӗр снарядне арендӑна пама панӑ пулнӑ. Ҫак организаци пуҫлӑхне виҫҫӗмӗш фирмӑна саккунсӑр майпа снаряда арендӑна пама хистенӗ. Ун хакне 500 пин тенкӗ тесе палӑртнӑ. Ку пасар хакӗнчен йӳнӗрех тата укҫа-тенкӗ муниципалитет хыснине кӗмен. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, пӗтӗмӗшле тӑкак 3 миллион ҫурӑпа танлашать. Хальхи вӑхӑтра айӑплӑ тесе шутлакан ҫынна тытса чарнӑ, следстви пырать. Михаил Марискин хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫне 2005 ҫултанпа пурнӑҫлать. Унччен хула тата район администрацийӗнче тӗрлӗ должноҫра вӑй хунӑ.